Njuah-njuah mo banta karina. Syalom. Bapa inang si nikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Derang mak deng kupesakat kami sukuten keluahen en, mersodip mo kita asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami deket tegu-tegu mo kami i bagasen Tendim si mbadia idi i bas sukuten enda. Amen. Renungenta si darien i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Sanktifikasi. Si bage nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas Judas bindu 1 ayat 17 soh ayat 25. Janahna si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-20 soh 21-ken, si mendok: Tapi ukum kene ale dengan, pehedu-hedu kene mo diri ndene i bagasen tuhu-tuhu percaya bai Tuhan i. Si mbadia ngo kepercayan ndene i. Ninganna idi dak mersodip mo kene i bagasen Tendi Perbadia, janah i bagasen i mo kene tetap mengharapken maseh ate Debata, merkite Jesus Kristus Tuhanta i, si memereken bai ndene kenggeluhen si tuhunna, soh mo amman sumendah. Salah sada protokol kesehatan i masa pandemi COVID-19, imo kennah terus ngo memake masker. Masalahna, oda karina jelma kiekuti aturen idi. Lot sambing dak tong oda nggeut memake masker, manang tong memake masker tapi deket cara si oda mende. Akibatna fatal kalohon. Kenggeluhenta sebagai pengikut Kristus ma pe serupa bagidi. Kita memang enggo menjalo basa-basa deket keleng ate Debata. Tapi kumerna idi oda berarti kita nggeluh lomo-lomo atenta tanpa disiplin. Kenggeluhen kalak Kristen terus ibentuk deket dua hal penting. Idi mo justifikasi deket santifikasi. Kade mo si dua idi? Justifikasi imo terkait deket pengituhu ikerejoken Debata Jahoba mendahi kita, sinderang kita percaya tabasa. Janah santifikasi terkait deket pengudusen diri si enggo kita kerejoken terus-menerus, enggo kesa kita ibenarken. Tuhan Jahoba mengulaken santifikasi mendahi kita, janah kita mengulaken justifikasi sebagai bukti tanggung jawabta mendahi justifikasi si niulaken Tuhan Jahoba i. Sayangna, mbue kalak Kristen pelin mengenget justifikasi sambing, tapi lupa tanggung jawabna mengulaken santifikasi. Idi mo sebabna kata Tuhan Jahoba kipesengetken, "Pekeke mo dirimu i babo dasar kepercayanmu si paling suci deket pelihara mo dirimu, bagi mo i bagasen keleng ate Tuhan Jahoba." Ulang pelin si merasana sambing, pembenaren barang pe justifikasi, tapi oda nggeut i bagasen persuliten, pengudusen diri, barang pe santifikasi. Si dua en serupa bage dua sisi mata kepeng logam. Mula oda ngket duana, oda jadi mehangga. Mersodip mo kita. Lias ate mo Tuhan si enggo memere katamu si mbadia taba kami. Pergegohi mo kami Tuhan mengulaken katamu idi. I bagasen gerar ni Tuhan Jesus mersodip kami pakko. Amen. Bagi mo renungenta si dari en. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken be aka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i kita karinana enggo mo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.